Saya sedang di Bandara Changi. Di Bandara Changi ada satu wahana yang spesial, yaitu waterfall yang merupakan indoor air terjun terbesar di dunia. Kalau kita ingat wahana-wahana di Jawa Barat khususnya, ada Curug Malela, ada Curug Siomas, tentu tidak kalah hebatnya, dan tinggal bagaimana bisa kita kelola untuk bisa menghadirkan sebuah tempat wisata yang spektakuler. Dan Singapura menginspirasi kita bagaimana kita bisa mengelola tempat-tempat wisata kita sehingga bisa mendunia dan menjadi tujuan wisata. Kapan-kapan bisa main ke Changi.